Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau mo haʻa taukei folofola. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ke mamata mai ki he polokalama ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he uike kotoa pē ʻi he ope. Fiefia lahi ʻaupito he houa ni ke u kau pea mo e ʻEletā Fohe Lātū, kae ʻumaʻā hono hoa, Talaheu Lātū ʻi he houa ni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au. Kau fakataha pea mo kimoua ʻEletā, kae ʻumaʻā Talaheu ʻi he ʻaho ni. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko hoʻomo ngaahi aʻusia, pea mo hoʻomo ako folofola ʻi he teuteu ki he polokalama hiki ʻo e uike ko eni ko e tāpuaki kiate au, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa mei he ope ʻoku nau fanongo mai. It's a blessing. ʻOku ou laveʻi pē, you're the first couple ke mo vahevahe fakataha taimi taha ʻi he ako folofola, and ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki hoʻomo ngaahi aʻusia ʻi hoʻomo moʻui fakataha, husepāniti, ko e uaifi, toʻo fatongia ʻi he lotu, pea mo e fonua, ke hoko ko e tāpuaki kiate kitautolu kotoa pē. Mautolu ʻoku mau, ko au, tau kau fakataha heni, kae ʻumaʻā kinautolu te nau mamata ʻi he polokalama ni ʻi he ope. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu ki he ʻEletā Fohe Lātū, ke kātaki muʻa fai mai haʻatau lotu, pea ʻosi pē ko ia pea tau hoko atu ai pē. Mālō ʻEletā. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō he lave mai ʻa e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo tauhi kimautolu pea lava ke mau fehaʻaki ai ʻi he ngaluʻea ʻi he houa ko eni. Fakamālō atu ai kiate koe he tāpuaki ʻo e moʻui. Fakamālō atu he ngaahi lēsoni kuo akonekina kimautolu ki ai, ke akoʻi pea fakatupulekina ai ʻa e tui pea mo e ʻiloʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻiate kimautolu. Ko e lotu e houa ko eni ʻEiki ke fakaafeʻi pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke hifo ʻo kau ʻi he vahevahe ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he houa ko eni. Faiako, tuku pē ke mau lea kae folofola ʻa e ʻAfiona, foki mai ʻa e poto fakalangi, foki mai ʻa e maama, ke mau ʻatamai ʻEiki, koeʻuhi ko e ako folofola, pea mo e mahuʻinga ʻo e lēsoni ʻoku mau ʻamanaki atu ki ai. Fai tāpuekina ʻa e kāinga fanongo kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ngaluʻea. Ko e lotu ʻe ʻOtua Māfimafi, fakafou ʻi he Laumālie ke fakaaʻu atu ʻa e pōpoaki pea mo e folofola ki honau ngaahi loto fale, pea tuku ke nau maʻu ai ha kelesi mo ha tāpuaki mei he ʻAfiona. Fai tāpuekina ʻa e toketā ʻi he tataki ʻoku fai ʻi he efiafi ni kae ʻumaʻā foki ʻa e hoa Talaheu Lātū. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ke tokoniʻi kimautolu ʻo ʻikai ngata pē ʻi heʻemau ako ʻo mau ʻiloʻi ʻa e folofola pea mo e lēsoni ʻo e houa ko eni, ka ke mau fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻemau fononga, tokoniʻi ai kimautolu, ke mau matuʻuaki e ngaahi ʻahiʻahi ʻa e fili pea lava ai ke mau mateuteu ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Ko e lotu ia ʻoku mau fai tuʻunga pē ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi, ko koe pē ʻemau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono ono eni ʻo e uike ni. Struggling with all energy. Struggling with all energy. Ko e lēsoni ono eni. Kimuʻa ke tau ala ki ai, ʻoku ou tui pē ʻEletā kae ʻumaʻā Talaheu, ʻoku fele pē ʻa e ngaahi aʻusia ʻo e ngaahi lēsoni tau situʻa atu mei ai, ʻoku māfana e moʻui. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē mo kole ke tau kamata muʻa e ngaahi lēsoni kuo hili, mo taki miniti mai ʻo fakamatala mai ha konga ʻo e lēsoni ʻoku mo māfana ai, ʻa ia ʻoku tau situʻa mei ai, mei he lēsoni ʻuluaki ki he lēsoni nima, mo talanoa mai. ʻOku ou kole pē Talaheu ke kamata mai, pea toki fakaʻosi mai ʻe ʻEletā. Mālō. Fakamālō atu Siunie, mālō e maʻu faingamālie. Pea tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he efiafi ko eni he foaki mai faingamālie kia tautolu ke tau vahevahe ʻene folofola. Pea tuku pē muʻa ke u malumalu atu pē he fakatapu ʻoku ke fai, kae ʻatā mo au ke u kau he vahevahe ʻene folofola. Ko e konga lēsoni pē hono nima, ʻoku ou māfana hoku loto maʻu pē taimi ʻoku ou sio ki ai ke vahevahe. ʻIa 2 Kolinitō, vahe 1, veesi 4. ʻOku pehē ʻe Paula, ko e ʻuhinga ʻo e maʻu e manavaʻofa ʻa e ʻOtua, mo e fakafiemālie, koeʻuhi ke tau lava ʻo fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻi ha faʻahinga faingataʻaʻia, faingataʻa ʻaki ʻa e fakafiemālie naʻa tau maʻu mei he ʻOtua. Ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua kiate kitautolu ke fai, ke tau faitokonia ʻa kinautolu ʻoku nau mamahi, ʻa kinautolu ʻoku nau faingataʻaʻia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia. Pea ko ʻene ʻuhinga, te ne hanga ʻo fakafou ʻa kitautolu ʻi he ngaahi faingataʻa tatau. Koeʻuhi, ke tau hoko ko ha faʻifaʻitakiʻanga, pea ke tau hoko ko ha fakalotolahi kiate kinautolu. Taimi te nau fou mai ai he ngaahi faingataʻa ko eni, ke tau tala kiate kinautolu e manavaʻofa, pea mo e fakafiemālie naʻa tau maʻu mei he ʻOtua. Fakamatala ko ena ʻa Paula ki he ngaahi faingataʻa naʻa ne fehangahangai mo ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻa Paula ke tau fakaʻofaʻia ange ai he meʻa ko ena ʻe hoko ki ai. ʻOku ʻuhinga ʻa Paula ke tau ʻiloʻi, neongo ʻoku tau ʻi he uhouhonga ʻo e faingataʻa, ʻoku kei tuʻu vahaʻa pē ʻa e Tamai ʻi he manavaʻofa, ke ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakafiemālie. Ko e konga pē ia ʻe Lotoa pea mo Fohe ʻoku ou mahuʻingaʻia he ʻoku ou ongoʻi, ko e lea mai pē eni kiate au ʻa e konga ko eni lēsoni ki he fononga ʻoku ou fonongaʻia he ngaahi ʻaho ni. Mālō. Mālō lahi Talaheu ʻa e vahevahe. Elder? Kole pē ke fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo fakahoko mai he toketā pehē foki kia Talaheu. Ko e taha e lēsoni ʻoku ou manako ki ai ke fakamanatu mai pē ʻi he konga ko eni, ʻa e talanoa ko ia ʻo ʻEpalahame ʻi he folofola ʻa e ʻOtua kiate ia, tuʻu ʻo ʻalu ki he moʻunga ʻo Molaia, pea mo ho foha ʻoku ke ʻofa ai ʻo fai ʻa e feilaulau kiate au. ʻI he hala fononga ko eni ki Molaia naʻe fononga e pēteliake ʻi he ʻaho ʻe tolu. Pea manatuʻi maʻu pē ʻa e fononga ko eni ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa Sētane ʻi he fononga naʻe fai. Ka naʻe fakaʻamu e ʻOtua ʻi he foʻi vahaʻa taimi pe ko e foʻi process ko eni ʻo ʻene fononga ki Molaia, ke fakapapauʻi ʻa ʻene falala pea mo ʻene tui mo ʻene talangofua ki he ʻOtua. Ke tau sio mai ʻi he taufangatua e pēteliake mo hono loto, ʻi haʻane fehuʻi, ʻE Sihova, ko au eni kuo u aʻu ʻo taʻu matuʻotuʻa. Ke foaki mai ʻa e foha ʻe talaʻofa, ʻa ē ʻe hoko mei ai e hako ʻe hangē ko e ʻoneʻone ʻo e matātahi, pe ko e fetuʻu ʻo e langi. Kae kehe, ko e talanoa naʻe fakaʻosi ia ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai ke fakaʻosi ia ʻe ʻEpalahame, naʻe tokonaki ʻe Sihova ia e lami ki he feilaulau. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou mālieʻia ai ʻa e foʻi process mo e foʻi vahaʻa taimi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamateuteui ai ʻa ʻEpalahame pea fakamatuʻotuʻaʻi ʻa ʻene tui he kuo aʻu eni ʻo taʻu motuʻa. Ko e tui he ngaahi ako he lēsoni kuo ʻosi, naʻa tau ako ai he ngaahi founga ʻoku ngāue mai ʻaki ʻe he ʻOtua ke fakahaohaoaʻi mo fakamatuʻotuʻaʻi kinautolu. Ko ʻene taumuʻa, ke hā atu ʻa e ʻīmisi haohaoa ʻo Kalaisi ʻia kitautolu. Ko e fehuʻi, kuo ʻi ai nai ha tahi kulokula kuo tau fou ai? Kuo ke kaka nai ha moʻunga pe te ke hifo ha teleʻa? Kuo ke fou atu ʻi ha ʻana ʻo ha fanga laione, pe ʻoku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke fetaulaki ai mo ha Kolaiate ʻi hoʻo moʻui? ʻOku ʻi ai e hiva ʻoku ou manako ki ai ko hono lea ʻoku pehē, ko e ʻOtua ʻo e moʻunga ʻoku tatau pē ia mo e ʻOtua ʻo e teleʻa. Ko e ʻOtua ʻo e poʻuli ʻoku tatau pē ia pea mo e ʻOtua ʻo e ʻaho. Ko e hā pē ʻa e pole ʻo e moʻui tau fou atu ai, ko e talaʻofa pea ko e fakakaukau ia ʻoku fakalotolahi kiate au ʻa e ʻulu fakakātoa lēsoni ʻo e kuata ko eni, ʻe ʻia Kalaisi pē, ʻe nofoʻia ʻe Kalaisi ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻahiʻahi ko eni. Pea ʻoku tau fakamālō ai ki he ʻOtua ʻi heʻene ngaahi talaʻofa. Ko ia pē Lotoa, mālō. Mālō. Ko e lēsoni ono eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia moua he fakamanatu mai e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. ʻOku ou mālieʻia he lēsoni uike kuo ʻosi naʻe kamata ʻaki ʻa e quotation pea meia C.S. Lewis. ʻE pehē ai ʻe he tangata ko eni, ʻoku ʻikai ko e palopalema ʻa e taʻetui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. That's not the problem. Ko e palopalema taimi ʻoku te maʻu ai ʻa e ʻata hala felāveʻi pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi talanoa ʻoku ʻasi he talateu ʻo e lēsoni ko ē ʻoku ʻi heni. ʻa e ongo mātuʻa tokotaha naʻe mole ʻene ʻofefine, pea tokotaha naʻe mole hono foha. Pea ʻosi e ngaahi taʻu lahi ʻena aʻusia ʻa e mamahi ko eni mo ʻena fononga ko eni. Ko e tokotaha naʻe aʻusia ia ʻo lava ia fakamolemole. ʻO ne fakamolemoleʻi ʻa e kakai naʻa nau fai e pango. Ko e tokotaha naʻe kei nofo pē mo ʻene ʻita mo ʻene fehiʻa ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni. ʻOku hanga he lēsoni ko ē ʻo e uike ni ʻo talatalanoaʻi ʻa e fakakaukau ko eni. Pea ko e ʻoku pelepelengesi hono fakalea, ʻoku ou lava fakalea fakapilitānia, ka ko e feinga ko ē ke fakalea fakatonga, ʻoku ou ilifia naʻa hala ʻeku fakalea. Ka ʻoku ou fiefia pē ko e ʻeletā ena mo hono hoa, ke na fakatonutonu, kapau ʻe hala hono fakalea fakatonga. Pea ko e lēsoni uike ni ʻoku haʻu pē mei he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai nai haʻo konga, pe ko haʻaku konga, ē? ʻI he fakahaohaoaʻi, haohaoaʻi ko ē kitaua. ʻOku ʻi ai nai haʻo konga, pe ko haʻaku konga ʻoku ta kau nai ʻi hono fakahaohaoaʻi ʻo kita. Ko e fehuʻi ia, ko e uho ia, ʻoku ou tui ko e uho ia ʻa e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku ou laveʻi pē he taimi naʻe fakamatala ai ʻa e ʻeletā ki he ngāueʻaki he ʻOtua ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi pole ʻo e moʻui, ʻa e ʻahiʻahi ke fai ʻaki ʻa e fakahaohaoa mo e fakamatuʻotuʻa. Ko e lēsoni ia ʻo e ʻuluaki lēsoni ʻe nima. ʻOku ʻi ai nai haʻata konga ki ai. ʻOku ou tui mahalo ko e uho ia ʻo e fakakaukau ʻo e uike ni. ʻOku huluhulu ʻa e talanoa ko eni ʻi he tohi ko ē ʻa Kolose vahe 1 veesi hono 29. Pea ʻoku ou tui pē au ia ʻe toki fakamaʻalaʻala ʻe he ʻeletā pea mo hono hoa ʻamui ange ʻa e lēsoni ka te u lau atu pē veesi. Pehē leva ʻe Paula, ʻa e meʻa ko ia ʻoku ou ngāue ai foki ʻi he faifeinga ʻo fakatatau mo ʻene ngāue, ʻa ia ʻoku fai mālohi ʻaupito ʻiate au. Unfortunately, ko ʻetau lea Tonga ʻoku siʻisiʻi. Pea ʻoku ʻikai ke lava ʻetau lea Tonga ʻo fakamatalaʻi fakalelei ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku hā mai ʻi he ngaahi veesi. He ʻoku tau ngāueʻaki e foʻi lea ko e ngāue. Kau lau atu e fakapālangi. To this end I strenuously contend, struggling with all the energy so powerfully working in me. Okay? Struggling with all the energy. ʻA ia ko e ʻulu ia ko ē ʻa e lēsoni, ʻa ia fakatonga ko ē ʻi heʻetau veesi, ʻa e meʻa ko ia ʻoku ou ngāue ai foki ʻi he faifeinga ʻo fakatatau mo ʻene ngāue. ʻA ia ko e foʻi lea fakatonga ʻoku nau toʻo mai, ko e faifeinga. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke tau pehē, faifeinga ʻaki hotau ivi kātoa, hotau kotoa. Faifeinga ʻaki hotau kotoa. And that's an interesting question. ʻOku fele ʻa e ngaahi, ʻoku hā hono fakalea, ʻoku fele ʻa e ngaahi kongokonga ʻo e talanoa ʻo e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Te tau ala ki he ngaahi tafaʻaki ʻoku lava pē ʻo fai longoaʻa ai. At the same time, ʻoku ou tui pē ʻoku totonu pē ke tau laveʻi ʻa e ngaahi kongokonga ko eni, not so much ke tau toe longoaʻa ai, ka ʻoku fakaʻamu pē ke tau alasi koeʻuhi ʻe mahino ai ko e hā ʻa e ngāue ʻa Sihova ʻoku fai. Pea ko e hā leva ʻa taua ʻoku fai. What is our role to play? Pea ʻikai ke toe hoko atu ai, ka te u ʻalu ai pē ki he lēsoni, ki he konga ʻuluaki ko ē lēsoni, ke kamata ʻetau talatalanoa ʻi he lēsoni. Our Sunday, the Spirit of Truth, ʻa e Laumālie ʻo e Moʻoni. Talaheu fakamolemole. Talanoa mai angē ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ʻi heʻetau moʻui. Mālō, mālō Loto, ko e fakakaukau foki ʻo e ʻaho ni ko e Laumālie ʻo e Moʻoni. Ko ia ʻi ha taimi, ko ʻetau lotu pea tau fakaʻamu ki he ʻOtua ke ne hanga fakaleleiʻi ʻetau moʻui. Pea ʻosi ange ko ia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko. ʻOku anga fēfē ke tau lotu ki he ivi mālohi ʻo liliu ʻa e ʻOtua, kae ʻosi ange ʻoku tatau pē moʻui ia. ʻOku tau ʻiloʻi, ko e ʻOtua ʻoku ne maʻu ʻa e mālohi taʻefakangatangata, pea ʻoku ne fie foaki tauʻatāina mai kiate kitautolu e mālohi ko eni. ʻOku fiemaʻu ke tau tali kotoa ʻene foaki. Pea hili ko ia, ʻoku ʻikai pē ha liliu ia ke tatau mo ʻene foaki. Ko e hā hono ʻuhinga? Tala mai, ʻoku maʻu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e mālohi taʻefakangatangata ke liliu kitautolu. Ka ʻe malava pē heʻetau fili ke tau fakangatangata ʻa e meʻa ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua ke ne fai kiate kitautolu. Ko e tali ko eni ko e fehuʻi ʻe loto ʻoku ʻomai ia he Kosipeli ʻa Sione, vahe 16 veesi 5 ki he 15. Talanoa ko eni ko e hāʻele hake ʻOtua foki ia ki langi ki heʻene Tamai naʻa ne fekauʻi ia ke ne haʻu ki heni. Loto mamahi e kau ākonga he foki ʻa Sīsū ki langi. Pea naʻe talaange folofola ange leva ʻOtua kiate kinautolu, ʻoku ʻaonga ange ʻeku ʻalu, kae fekauʻi mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoku fetongi, pea ke hoko ia ko e fakafiemālie kiate kimoutolu. Tali mai he veesi 8 ʻo pehē mai, pea ka haʻu ia, te ne valoki ʻa māmani ki he angahala, pea ʻi he māʻoniʻoni mo e fakamaau. Ko e tauʻatāina ʻo e fili naʻe foaki ai ʻi ʻĪteni kia ʻĀtama pea mo ʻIvi. ʻE malava ʻe liliu pe ko e fakafoʻou hoʻo moʻui pe ko e character, tau liliu fakatonga pē ko e ʻulungaanga, ʻo kapau te ke fai ʻa e fili tauʻatāina ke hū mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki, liliu, fakafoʻou hoʻo moʻui. ʻOku malava he Laumālie Māʻoniʻoni ke fakatokangaʻi kitautolu ki hotau natula angahala, ka heʻikai ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi kitautolu ke tau fakatomala. Ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Heʻikai ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi ha taha ke ne fai ha fili ʻoku ʻikai ke loto ia ki ai. Tau toe sio ange ki he veesi 13 pē ʻo e vahe ko eni. Veesi 13 ʻoku ne pehē mai, ka ʻi he haʻu ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. He ko ʻene lea ʻe ʻikai meiate ia, ka ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ki ai, ko ia ia te ne lea ʻaki. Pea ʻe fakahā ʻe ia kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. Pehē mai Ellen G. White heʻene tohi ko eni, God's Amazing Grace. Ko e Laumālie, ko e faiako ʻo e moʻoni. Ko e fakafiemālie, ʻoku ui ia ko e Laumālie ʻo e moʻoni. Pea ko ʻene taumuʻa, ke ne fakaʻuhingaʻi mo ne pukepuke ʻa e moʻoni. ʻOku ne nofoʻia ʻa e loto, ʻo hoko ko e Laumālie ʻo e moʻoni. Pea hoko ia ko e fakafiemālie. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafiemālie mo e nonga he moʻoni. Heʻikai ha fakafiemālie ʻi he loi, mo e ngaahi fakakaukau hala ʻo e talatukufakaholo, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki he mālohi ʻo Sētane ke puleʻi hotau ngaahi ʻatamai. Kae fakafounga pē ʻi heʻene folofola, heʻene lea mai ai pea fakaaʻu mai ʻa ʻene moʻoni ki hotau ngaahi ʻatamai. Ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻoku ngāue ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku malava ai ʻe Kalaisi ke ne hanga fakatafoki ʻene kakai fili kiate ia. Pea tuku pē ongo tangata ke tau fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hifo mai ʻo kau ʻiate kitautolu. Haʻu ʻeku manatu ki he kiʻi hiva ko eni ʻoku tau ngāueʻaki maʻu pē kimuʻa heʻetau houa malanga kotoa pē. ʻE Laumālie hifo mai ʻo nofo ʻiate au. ʻE Laumālie hifo mai, nofo ʻiate au. Fakamolū, fakafonu au. ʻE Laumālie hifo mai ʻo nofo ʻiate au. Mālō. ʻĒmeni. Fakamālō atu Talaheu ʻa e vahevahe fakaʻofoʻofa ʻoku kamata ʻaki ʻetau talanoa ki he ngaahi ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ou laveʻi hoʻo fakamatala Talaheu naʻa ke talanoa ki he fili, choice, ʻikai ko e fili, enemy. Pea ʻoku ou kole atu ʻe ʻEletā, talanoa mai angē ki he tauʻatāina ʻoku tau maʻu ke tau fai ʻetau fili, mo ʻene mahuʻinga ʻi heʻetau pilikimi ʻoku fai. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito Toketā. Ko e ʻOtua, ko e fakatupu, ʻoku pule aoniu ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne maʻu e mālohi mo e mafai ʻoku taʻefakangatangata. Naʻe folofola pē ʻOtua, pea tofuki e tahi. Naʻe folofola pē ʻOtua, fakafofonga ʻia Mōsese, kuo mavaeua e Tahi Kulokula. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻefakangatangata, ʻOku fakaofo, he ko ia naʻa ne fakamoʻui e mate, Lāsalosi. Pea kapau ʻoku maʻu he ʻOtua e ngaahi mafai mo e mālohi taʻengatangata ko eni, ko e meʻa pē taha ʻikai ke ne lava, ha ʻOtua mālohi ko e fakatupu. Ko e meʻa pē taha ʻikai ke ne lava, ke ne fakamālohi ha taha ke ne fai ha fili. Ko e toe fakalea ʻe taha, ko e tauʻatāina ʻo e fili, ʻikai ke hanga he ʻOtua fakamālohi ha taha. Ko ʻetau moʻui he māmani, ko e moʻui ʻoku fonu pea fele ʻi he ngaahi fili, ko e fili kehekehe. Te tau fili ke tau ō ako, te tau fili ke tau mohe, te tau fili ke tau ō ki falekoloa, ko e hā e ngāue te ke fai ʻoku involve ai ʻa hoʻo fili. Ka ko hoʻo fehuʻi ʻe toketā, ko e hā ʻoku mahuʻinga ai ʻa e fili heʻetau pilikimi? ʻUluaki, ko e fili ko eni naʻe foaki ia ʻe he ʻOtua. Pea kapau te u ʻomai pē ha kiʻi tali nounou, kimuʻa pē ke u toe fai ha fakamatala. Ko hotau ikuʻanga, ʻoku fakatefito ia mei heʻetau fili. Our choice determine our destiny. Pea hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Talaheu, ko e tauʻatāina ʻo e fili ko eni naʻe foaki ia ki he ʻuluaki ongo mātuʻa ʻi he ngoue ʻi ʻĪteni. Sēnesi vahe 2 veesi 17. Folofola ʻa Sihova, ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho ko ia te ke kai mei ai, ko e moʻoni te ke mate. Ko ia ko e tāpuaki ʻo e tauʻatāina fili naʻe foaki ʻo e ʻuluaki ongo mātuʻa, naʻe ʻikai ia ke taʻofi he ʻOtua ʻa ʻena fili hala ke na talangataʻa ki he fekau. Naʻe tuku pē he ʻOtua ke na ngāueʻaki ʻa ʻena tauʻatāina, ka ʻikai ko e fakamālohi ke na fili pe te na talangofua, pe te na ʻofa mo tauhi kia Sihova. He ko e faʻufaʻu ia ʻa e ʻOtua he tauʻatāina fili, ko ʻene ʻofa ʻataʻatā pē. Pea naʻe mahino eni ʻa e ola ʻo e fili hala ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea mei he kamataʻanga ʻoku tuku fakaholo mai ai heʻetau fononga, ʻoku tau sio heni ki he mahuʻinga ʻo e tauʻatāina ʻo e fili, pea mo e fetukuaki ʻi he vā ʻo e lelei pea mo e kovi, controversy between good and evil. Pea tau sio ai ʻomai ki heʻetau ʻi he fakaʻaho ʻetau moʻui, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue te tau fai, pea ʻoku ʻi ai hono ola. There is a cause and there is an effect. Kapau te ke fai ē, ko e meʻa ʻe hoko ki ai. Kapau ʻe tonu hoʻo fili, ʻe tonu ʻa e ikuʻanga, hangē ko e lave nai. Sai, naʻa na talangataʻa ʻi heʻena fili, pea ko e ikuʻanga, ko e mate. He ko e totongi ʻo e angahala, ko e mate. Tuku fakaholo mei ʻĪteni, kapau te ke talangofua, te ke hoko ko e koloa mahuʻinga, ko e folofola eni ʻa e ʻOtua kia Mōsese ke tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. Kapau te tau vete ʻetau angahala, te ne fakamolemoleʻi kitautolu. Kapau te ke tali e fakamoʻui ʻa Sīsū, te ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e ngaahi fili eni fakalaumālie, ngaahi fili fakaʻaho, ke tau fai ki heʻetau moʻui. Kapau te ke tokangaʻi hoʻo moʻui, ke ke exercise, pea ke kai e meʻakai ʻoku lelei pea fakapotopoto, te ke moʻui lelei. Kapau te ke ʻalu ʻo ako fakamātoato, te ke maʻu ai e ʻilo. Kapau te ke ngāue mālohi, te ke feau ai hoʻo ngaahi fiemaʻu, ʻi he maʻu mai e ngaahi paʻanga. ʻA ia ko e ngaahi fili eni, pea mo e mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻa e fili fakapotopoto. Kapau te tau falala kia Sihova, te ke maʻu ai e ngaahi tāpuaki ʻoku taʻefakangatangata. Pea hangē ko e fili mahuʻinga ko ē naʻe fai ʻe Siosiua. Fili ʻa Siosiua ke ne tauhi kia Sihova, ko e ʻOtua moʻui. Ko e tuʻunga ia ʻa māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ua e tafaʻaki, ko e tafaʻaki ʻo e lelei mo e kovi, tafaʻaki ʻo e mate mo e moʻui, ka ʻoku taha pē ʻa e fili. Kapau te tau fili ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui, ʻe malava ke tau kātekina e ngaahi faingataʻa, he te ne kau mo koe, te ne kau mo au, pea fakatatau ki he fakakaukau ʻoku tau ako mai ki ai he kuata ko eni, ʻi he faingataʻa pea mo Kalaisi. Ko e pole, kapau kuo alasi ʻe he Laumālie ʻa hoʻo moʻui, ko e hā nai ha fili ʻoku ke fai? Ko e mahuʻinga ʻo e fili, ka tonu ʻa e fili ʻe fakapapauʻi, pea tonu ai ʻa hota ikuʻanga. Ko e fili ʻoku ʻaʻau pē ia, pea ko ʻaʻaku pē ia. ʻĒmeni. ʻOku fakamālō atu ʻi he fakamatala mahino felāveʻi pea mo e tauʻatāina ʻoku tau maʻu ke fili, pea hoko atu pē ʻetau ako folofola ai. ʻE Talaheu, fakamolemole, talanoa mai angē ki he fakamatala ʻa e ʻaposetolo ki he ngāue fakataha ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ko e konga eni e ʻaho Mōnite, ko e ʻulu e ʻaho Mōnite, the divine human combination. Ko e ngāue fakataha ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ko e ivi ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ivi ʻa e tangata. Talanoa mai, Talaheu, fakamolemole. Mālō Lotoa, ko e ʻulu foki pē ʻo e ʻaho ni, ʻa ia pē naʻa ke ʻosi ʻai mai. Ko e fakatahaʻi e ivi ʻa e ʻOtua mo e ivi fakaetangata. Kapau tau loto ke tau lavaʻi ha taumuʻa, ʻoku fiemaʻu e ngāue lahi, tuku taimi lahi, ivi lahi, ke fai ʻaki e ngāue ko eni. He ʻikai ke tau ʻohovale hake pē tautolu ia ko ʻetau aʻusia tautolu e taumuʻa ko ē naʻa tau fakakaukau ki ai. Ko e meʻa tatau pē ʻoku fiemaʻu ki he ngāue ko eni ʻa e ʻEiki. ʻOku fiemaʻu ʻa e taimi lahi, ivi lahi, ngāue lahi, kotoa pē ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻe ongosia ʻa Paula ʻene ngāue, ka ʻi he taimi tatau pē, ko e mālohi ʻa e ʻOtua, naʻa ne maʻu ai ʻa e ivi mo e mālohi, ke ne kīkītaki ʻi heʻene misiona, ʻa ia ko e malangaʻi ʻa Kalaisi. ʻI hotau ivi fakaetangata, he ʻikai ke tau lava. Ka ʻi he kau mai ʻa Sihova, ʻe malava e taʻemalava, kakato e taʻekakato, pea mālohi pea vaivai. Kapau he ʻikai ke kau ʻa Sihova ʻi he langa ʻo e fale, talamai taʻeʻaonga e ngāue ʻa e kau langa. Kapau he ʻikai ke kau ʻa Sihova ʻi he leʻo, talamai ʻoku taʻeʻaonga ʻa e ʻā ʻa e kau leʻo. Talamai naʻe ngāue ʻosikiavelenga ʻa Paula ʻaki ʻa e kotoa ʻo ʻene moʻui, ʻo hangē ko e tangata fakamālohisino. ʻOsi kotoa e meʻa kotoa. Ivi, ʻatamai, sino, fakakātoaʻi e meʻa kotoa pē, ʻo ʻomai ʻo fai ʻaki e ngāue ko eni, tatau tofu pē ki ha tangata ʻoku ne fai ha fakamālohisino, teuteu atu ki ha feʻauhi ʻe fai, pea ko ʻene taumuʻa ke ne ikuna. Ka ʻi he kau mai ko ena ʻa e ʻOtua kia Paula, ʻa e mālohi ʻOtua, naʻe lavaʻi ʻe Paula e ngaahi meʻa ko eni. Pehē foki ʻe Teutalōnome vahe 4 veesi 4, ko kimoutolu ʻoku pikitai kia Sihova, kia Sihova ko homou ʻOtua, ʻo mou moʻui kotoa pē ʻi he ʻaho ni. Fiemaʻu ia ke tau pikitai kia Sihova ka tau moʻui. ʻAki hotau kotoa, ʻoku ʻikai ko e piki pē nima, loto, ʻatamai, laumālie, sino, pipiki kotoa ʻaki kia Sihova, ka ke maʻu ʻa e moʻui. ʻIa Luke vahe 13 veesi 24, ko e faifeinga ke hū ʻi he matapā fāsiʻi, he ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻe kumi ʻe he tokolahi ke hū ki ai, ka ʻe ʻikai ke nau mafai. Ko e matapā fāsiʻi, ko ha meʻa ʻoku faingataʻa ke fai e hū ki ai. Faingataʻa ke ʻilo pe ko fē kiʻi matapā fāsiʻi. ʻOku fāsiʻi ia ke hū ai ʻa au ʻoku ou sino lahi. Pau ke fai e faifeinga lahi ia. Pau ke ʻi ai e ngaahi ngāue lahi ia. ʻAki hoku ivi mo hoku ʻatamai ke u fikaʻi ʻe anga fēfē ke u lava hū he matapā fāsiʻi ko eni. Ko e feinga ko eni, ʻia 1 Kolinitō vahe 9, veesi 25. Pea ko e tangata kotoa pē ʻoku faifeinga ke ikuna, ʻoku anga fakapotopoto ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ʻetau faifeinga kotoa pē, pau pē ke kau ai e fakapotopoto. He ʻoku fiemaʻu e taimi lahi. ʻOku fiemaʻu ʻa e ivi ʻoku lahi. Fiemaʻu hotau kotoa ke fai ʻaki ʻa e ngāue pea kuo pau ke tau fakapotopoto. He ko e taimi, pea mo e ivi, meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga. Ko e fakakaukau e ʻaho ni, ko e ngāue fakataha ʻa e ivi fakaetangata pea mo e ʻOtua. ʻIa Kolose vahe 1 veesi 29, ʻoku ʻomai ʻe Paula e fakakaukau ʻo ʻene ngāue fakataha pea mo e ʻOtua. ʻOku ne pehē mai, neongo ʻene faingataʻaʻia ʻi he ngāue, ka ʻoku na kaungā ngāue pē pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻOmai ʻetau ngaahi vaivai, mo ʻetau ngaahi tōnounou fakaetangata, ʻomai mo hotau ivi, ʻo ʻave kotoa ia ki he ʻEiki, pea ko ia pē te ne hanga fakakakato, mo fai hotau liliu, hotau ngaahi ʻulungaanga. Ko e founga ke tau aʻusia ha taumuʻa, ʻoku fakakaukau ki ai, he ʻikai ke tau lava ia kitautolu, ʻaki hotau ivi fakaetangata. Kae ʻoua kuo kau mai ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua, pea te tau ikuna. Ko e fakakaukau ko eni, ʻoku ngāue tatau pē ia heʻetau faifeinga ke fakatupulekina ʻiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻo Kalaisi. ʻOmi kotoa hotau kotoa. ʻOku ʻikai ke pehē ko e ala pē hotau nima ngāue, ʻomi hotau fakakaukau, ʻomi hotau ivi, mo hotau poto, meʻa kotoa. ʻOmai kotoa ia ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e pē ʻa e kiʻi meʻa heni ʻoku ou ʻomai, talamai, ko e kī ko ē ke successful in life, ko e human effort plus divine effort. Ko ia pē, Lotoa. Fakamālō lahi atu ʻe Talaheu ʻa e fakamatala. ʻOku tau tō atu tautolu ia he taimi ʻoku tau fakamatala ai ko eni. ʻOku tau tō atu ki he ʻēlia ʻoku lahilahi ai ʻa e laulea. ʻE meʻa ʻoku ui ko e hot potato in the church. ʻOku tau kiʻi lahilahi e laulea. Pea ʻoku ou fakamālō, yeah, right people for the job. Pea ʻoku ou ala pē ki he ʻeletā, ke ne hoko atu ʻa e fakamatala, pea tuku pē muʻa, ʻeletā ke u ʻeke atu e fehuʻi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e tokolahi ia ʻoku nau tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ngāue ʻatautolu ia ʻoku totonu ke fai. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko e talitali pē ke tō mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. Pea ko ʻene tō pē ʻa e Laumālie ʻiate kitautolu, ko ʻene lava ia, sai e meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai nai ha fakatuʻutāmaki ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni, pe ʻoku tonu pē faʻahinga fakakaukau ia ko eni? Talanoa mai kātaki. ʻE mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai ʻa e vahevahe ʻi he konga ko eni. ʻA e mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻa e kau mai ʻa e mālohi pe ko e ivi ʻo e ʻOtua ʻi hotau ivi fakaetangata. Ko e tui ko e puipuituʻa ena naʻe lave ki ai ʻa Talaheu ʻanenai, naʻe hoko ʻa Paula ko e faifekau ʻo e kosipeli ke ne malangaʻi ʻa Sīsū, ʻa ʻene pekia, pea mo ʻene toetuʻu. Pea ko e mālohi pē ʻo Kalaisi, naʻa ne fakamālohiʻi ai ʻa e ʻaposetolo ke vilitaki, ke fakakakato ʻene misiona ko e tokotaha malanga fakaʻevangeliō. Sai, ʻoku mahuʻinga ke tau manatuʻi ʻa e meʻa ko eni, pea hangē ko e meʻa ko eni naʻa ke lave mai ki ai ʻe Toketā. ʻOku tau nofo eni ha māmani mo ha ʻātakai, ʻoku loto pē ʻa e tangata ke lahi e meʻa ʻoku maʻu mai, kae siʻisiʻi hono ngāueʻi. Ngāueʻi ko e fakalea ko ē naʻa ke ʻomai pē ʻanenai ko e effort pe ko e energy naʻe talanoa ki ai ʻa Talaheu. Tau loto ke lahi e maʻu mai kae siʻisiʻi ʻa e ivi pea mo e mālohi pea mo e meʻa ko ē te tau fakahoko ki ai ke maʻu mai ʻaki e meʻa ko eni. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau eni ʻoku hū mai ki he Kalisitiane, pea ʻoku malangaʻi foki eni ʻe he kau Kalisitiane ʻevangeliō, hangē ko hoʻo fehuʻi, naʻa ʻoku pehē nautolu, ko e meʻa pē ʻoku fai ko hoʻo foʻi tui ʻataʻatā pē, pea ʻe toki tō mai leva e Laumālie ia ʻo fai e ngaahi mana hoʻo moʻui. Pea ʻoku tau tui ʻoku ʻi ai e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻi he fakakaukau ko eni ʻe lava ke ne takihalaʻi ʻa e Kalisitiane. Ko e taha e tali ʻo e talanoa te u ʻomai pē ke fakahoko ʻaki eni, ʻi he konga ko eni ʻia Luke vahe 24 pea mo e veesi 49. Kimuʻa ke tō mai ʻa e Laumālie ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi, naʻe folofola ʻa Sīsū, vakai te u fekau kiate kimoutolu ʻa e talaʻofa ʻo ʻeku Tamai, ka mou tatali he kolo ko Selusalema, kae ʻoua ke mou maʻu ʻa e mālohi mei ʻolunga. Talamai lolotonga ʻenau tatali, naʻe ʻi ai ʻenau meʻa naʻe fai. Naʻe tuku kotoa honau ivi pea mo e mālohi, their energy and everything they had. Naʻa nau lotu, naʻa nau feveteʻaki, naʻa nau loto taha. Meʻa taha, nau maʻu e loto houngaʻia mo e fakafetaʻi kia Sihova. Ko e hā? Ko ʻenau ʻomai ʻa e kotoa honau loto mo honau ivi. Pea naʻe, ʻi heʻenau taha ko eni, ko eni e tuʻunga naʻe toki hifo e Laumālie kiate kinautolu. Pea ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e ola mo e ngāue ʻa e Laumālie naʻe hoko kiate kinautolu. Naʻa nau fai e ngāue fakaofo, taʻe te nau ʻamanaki ki ai pea ofo ai e kakai. ʻA ia ko e fakakaukau ʻi heʻetau nofo ko eni pea mo ʻetau tauhi vā mo e ngāue ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ko ʻetau fakanofonofo pē ʻo hangē haʻatau tali pasi, haʻatau tali lēlue ke tau mohe pē, ʻikai. Ko e fakakaukau hangē ko e fehuʻi he kamata mai ʻe Lotoa. We have a part to play in our Christian walk. Ko ʻetau part eni ʻoku ʻomai he veesi lauloto. Naʻe haʻu ʻa Paula mo hono ivi ʻo fai feinga ke ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Naʻe haʻu mo e kotoa ʻene moʻui ke piki ki he mālohi ʻo e ʻOtua, ke hū mai e Laumālie ʻo tokoniʻi ia ke fakakakato ʻa ʻene misiona. Pea lava ai ke tautolu, ke tau fai ʻa e meʻa tatau pē. Ke tau haʻu, kole ki he ʻOtua hono mālohi, fakaafeʻi hono Laumālie, pea lava ai ke fakamateuteuʻi mo tokonia, fakaivia kitautolu ʻi he ngaahi ngāue, mo e ngaahi tauhi vahaʻa ʻoku tau fai. Ko e tui ko e talanoa ʻo e kau kilia ʻia Luke vahe 17 pea mo e veesi 14, te ne ʻomai pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni. Taimi naʻe folofola ai ʻa Sīsū kiate kinautolu, mou ʻalu ʻo fakahā kimoutolu ki he taulaʻeiki. Talamai naʻa nau fai feinga. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻo e lēsoni ko eni. Naʻa nau fai feinga pea nau ʻalu ki he taulaʻeiki, pea ko eni pē ʻa e tuʻunga naʻe toki fakamaʻa ai kinautolu. Ko ʻetau misiona eni pea mo e taumuʻa eni ʻa e ʻOtua ke tau ngāue, ko e kau tala pōpoaki kitautolu, ke tau talaki e ongoongolelei ʻo e kosipeli, ʻo hangē ko ē naʻe fai ʻe Paula. Teʻeki ke tau malava hotau ivi ka kuo pau ke tau fai feinga vilitaki holi atu, kakapa atu ki he mālohi e Laumālie, ke ne tokoniʻi kitautolu ke tau fakahoko e misiona, ke tau malangaʻi ʻa e vave ʻo e toe foki mai ʻa e ʻEiki. Ko kitautolu ia he ngaahi ʻaho ni, ko e pōpoaki ia ʻo e ʻāngelo ʻe tolu. Pea ko e taimi pē eni, ʻoua tau fakamohemohe pe te tau nofo noa, ka tau haʻu, kumi e mālohi e ʻOtua. Tokoniʻi ai kitautolu, lava ke hū mai e Laumālie ʻo faʻo fale heʻetau moʻui, liliu ʻa hotau ʻulungaanga pea ke tau mateuteu ai foki ki he toe foki mai ʻa e ʻEiki. He ʻikai ke haʻu e ʻOtua ʻo fakamālohiʻi kitautolu, he ʻikai ke foaki mai e Laumālie, ʻo kapau he ʻikai ke tau loto ke tau fai feinga pe tau kumi ko ē ki ai. Ko ia ai e toketā mo e talaheu, kāinga lotu mo e kāinga fanongo kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ke ʻoua naʻa tau fuʻu femoʻuekina pe tau nofo noa ka tau ngāngāue pē, fai feinga mo teuteu pē, he teʻeki ai hoko mai ʻa e pō ki heʻetau moʻui ka tau ngāue ʻaonga ki ho taimi. He ʻikai ngāue mai ʻa e ʻEiki kapau he ʻikai ke tau fai feinga. ʻOku ou tui ko e poini ia ʻoku mahuʻinga ai. Tau vilitaki ʻaki hotau ivi mo hotau mālohi. Hangē ko e fakalotolahi ʻa Paula ʻi he veesi lauloto. Ke tau maʻu ai e mālohi ʻo e ʻOtua, fai tokoni ai kitautolu ʻi heʻetau fononga. Mateuteu ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Ka ko kitautolu eni, ke tau haʻu mo e kotoa ʻetau moʻui, pea te ne hanga fai tokoni ʻa kitautolu. Mālō loto. Mālō lahi atu e ʻEletā, ʻa e vahevahe fakaʻofoʻofa pea ʻoku fakamālō atu kia koe kae ʻumaʻā Talaheu, ʻi he tali mai e ngaahi konga ko eni ʻo e lēsoni. Hoko atu ai pē ki he ʻaho Tūsite, the disciplined will. Talanoa mai ange Talaheu kātaki ki ha taha ʻo e ngaahi vaivaiʻanga ʻatautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻa e kau Kalisitiane ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he pilikimi ʻoku fai. Talanoa mai kātaki. Mālō Lotoa, ko e loto naʻe mapuleʻi. ʻIa Selemaia vahe 17 veesi 9, ʻoku ne tala mai, ʻoku kākā lahi taha pē ʻa e loto ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku fungani kovi. Ko hai te ne faʻa ʻiloʻi ia? Tuku ke u talanoa ki he mahuʻinga ʻo e ʻulungaanga. What is character? ʻOku pehē ʻe he taha ʻo e ngaahi hiva, ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai he māmani, ko e langa ke fakatupulekina, pe langa hake ʻa e ʻulungaanga ki ʻitāniti. ʻOku pehē leva ʻe D.L. Moody, ko e ʻulungaanga, ko hono ʻuhinga, ko hai koe ʻi he fakapoʻuli, ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke sio ha taha kiate koe. What you are in the dark when no one is looking. Pehē ʻe he pene ʻa e kaunanga, ko e ʻulungaanga taau mo totonu, ko e fakakaukau pea mo e ongo. Ko ʻetau thoughts pea mo ʻetau feelings. He ʻikai te ke ʻiloʻi mai ʻe koe ia e meʻa ʻi hoku loto, ko au pē ia mo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kotoa hotau loto. Pea ʻoku ne fakaʻamu ke tatau ʻetau fakakaukau mo ʻetau ongo mo hono finangalo. Fakaʻamu eni ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e fehuʻi, ʻo anga fēfē? ʻE malava pē he liliu e ʻulungaanga, ʻa ia ko ʻetau ongo mo ʻetau fakakaukau, ke ne fai e meʻa ko eni. Ko e taha eni hotau ngaahi vaivaiʻanga. Ko e ngaahi fili lahi pe ko hotau enemies, ko hotau loto pē, ko ʻetau will, ko e ongo, ko ʻetau emotion, mo ʻetau feeling. Pea ʻoku tau nofo eni ʻi ha ʻātakai ʻoku fonu ʻi he ngaahi fakatauele ki he ongo, mai ia he ngaahi ʻata, ngaahi fakatātā, ngaahi hiva, ngaahi sipoti, ngaahi tuʻuaki, ʻoku ne tohoakiʻi hotau ngaahi mata mo ʻetau ngaahi ongo ki he ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni. Pea tau fai ai e ngaahi fili ʻoku ʻikai fakapotopoto pe fakaʻotua. Ko e loto, ko e meʻa kākā te ne ʻomai e fakakaukau hala, tupu mei he ongo, pea te ne fanauʻi ai ʻa e hala, pea taʻetotonu. Hoko atu ki he fili ʻoku hala, pea hoko ai e ngaahi faingataʻa ki hoʻo moʻui. ʻO tatau tofu pē mo e meʻa ko ē naʻe hoko ʻia ʻIvi, ʻia Sēnesi vahe 3 veesi 6. ʻI he sio pē ʻa ʻIvi, naʻe tohoakiʻi hono mata, ʻo ne talangataʻa pea ne fai angahala ai. Tatau tofu pē mo e meʻa naʻe hoko kia Tēvita mo Patisepa. Foʻi sio pē mo e ongo ʻa Tēvita, naʻa ne tō ai ki he faingataʻa pea mo Patisepa. Ko ia ai, ʻoku fiemaʻu ke tau puleʻi hotau ongo, ke ʻoua te tau fai e ngaahi fili ʻoku taʻefakapotopoto. Ko ia pē. Fakamālō atu e Talaheu. ʻOku ke fakamatala ʻi he, toe foki pē ki heʻetau lea Tonga. Naʻe ʻikai ke u hanga fakatongaʻi atu ʻa e disciplined will. ʻOku ou laveʻi pē naʻe ʻi ai haʻo fakatonga naʻe tokonaki mai, pea ʻikai ke u hanga fakatongaʻi atu, ka ʻoku ou mālieʻia hoʻo fakamatala mai ʻa e mapuleʻi hotau loto. Tau fakatongaʻi foʻi lea ko ena ko e will ki he loto. Ka ko e tuʻu ʻa e will ko ena, meimei tatele atu ia he taimi tau talanoa ki he fili tauʻatāina, tau fili ʻoku fai. ʻOku lahi hono ngaahi haʻi ka ʻoku ou mālieʻia hoʻo haʻi ki he character. Ko e tau lea Tonga ko ki he character he tau dictionary fakatonga, ko e lea Tonga ko e ʻulungaanga. But that's not enough ke fakamatalaʻi ki he character. Tau faʻa tō talanoa ki he character, tau ngāueʻaki foʻi lea ʻulungaanga, we might as well talanoa ki he behavior. ʻOku tau fetoʻoaki holo tautolu ngaahi lea ko ē pea ʻoku ou fakamālō atu hoʻo hanga ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e haʻi ko eni. ʻO haʻi mai ki he loto kākā. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai pē ʻEletā, ʻoku ou hoko atu ai pē au ia kiate koe. Talanoa mai ange ki he faʻahinga founga te tau lavaʻi ʻaki ʻa e loto ʻoku kākā. Talanoa mai kātaki. Sai, he konga ko eni, ʻo hangē pē ko eni naʻe kamata mai ʻe Talaheu. 1 Pita vahe 1 pea mo e veesi 13, ʻe Toketā, ʻoku ou tui ʻe lava ke tau sio ki he veesi ko eni, ke tali ʻaki ʻa hoʻo fehuʻi ha founga te tau lavaʻi ai hotau ngaahi loto kākā. Sai, fakamahino mai heni ʻe Pita ʻa e mahuʻinga ke teuteuʻi e ʻatamai mo e mahuʻinga ke mapuleʻi lelei ʻa ʻetau fakakaukau. 1 Pita vahe 1 pea mo e veesi 13 ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko ia ke nonoʻo ʻa e noʻotanga vala homou loto, pea leʻo ʻo ʻamanaki lelei ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ki he lelei ʻe ʻomi kiate kimoutolu ʻi he fakahā ʻo Sīsū Kalaisi. Sai, naʻa ku lau hifo e veesi ko eni pea u fakakaukau ki he fakalea ke nonoʻo ʻa e noʻotanga vala homou loto. Pea hangē ne u kiʻi fihi pea u confused pea ne u kiʻi ʻomai ai e ngaahi different ʻa e liliu kehekehe ʻo e Tohi Tapu fakapālangi ke fakamahino ʻaki e fakakaukau. Ka ko e meʻa ʻoku haʻu ki hoku ʻatamai, ʻa e kiʻi fekumi pē naʻa ku sio ki ai. Ko e founga ko ē ʻo e vala ʻo e kakai he kuonga muʻa, ko e foʻi rope pē. Pea ʻi ai pē mo e kiʻi meʻa ke haʻihaʻi ʻaki. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻo e nonoʻo ʻo e noʻotanga vala homou loto ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula, ko e fakakaukau kimuʻa ke nau ngāue kuo pau ke pelupelu mai ʻa honau rope ke fakamāʻopoʻopo mai ʻo haʻihaʻi, nonoʻo ke maʻu ko e teuteu ki he ngāue. Pea ngāueʻaki leva ʻe Paula ʻa e foʻi fakakaukau ko ia he veesi ko eni. Ko ia ke nonoʻo ʻa e noʻotanga vala homou loto. Ko e fiemaʻu ke teuteuʻi e ʻatamai mo e mahuʻinga ke mapuleʻi lelei. Ko e ngaahi liliu ko eni ʻo e ngaahi Tohi Tapu fakapālangi. ʻI he NLT talamai, so think clearly and exercise self-control. ʻA ia ko e ngaahi liliu eni ʻoku toʻo mei ai ʻa e nonoʻo e noʻotanga vala homou loto. Ko e mahuʻinga e fakakaukau lelei pea mapuleʻi kita. ESV ʻoku talamai, therefore, preparing your minds for action and being sober-minded. Ko e meʻa tatau pē ke teuteuʻi e ʻatamai ke ngāue pea maʻu ʻa e loto fakapotopoto. Pehē NASB, prepare your mind for action, keep sober in spirit. Talamai ke teuteu homou ʻatamai pea maʻu ʻa e loto fakapotopoto. NIV, therefore, with minds that are alert and fully sober. Ki he ʻatamai ʻoku fakaongo pea fakapotopoto. Pea fakaʻosi ko e clear words ʻoku ne talamai, control your thoughts, stay alert, and be ready for action. ʻA ia ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomai ʻe Paula, ʻa e founga ke tau lavaʻi ai hotau loto kākā. Teuteuʻi e ʻatamai, mapuleʻi, ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa totonu ʻoku fai pea ko e teuteu eni ki he ngāue. Te ke hū atu ʻi he ngaahi fakatātā naʻe lave ki ai ʻa Talaheu ʻanenai, ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke ke sio ki ai, ka ko e tau maʻu ʻatamai lelei mo e ʻatamai fakapotopoto, ʻoku ʻikai ke totonu ke ke sio koe ki ai. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau eni ʻe lava ke tokoni ai kitautolu hotau ngaahi loto, ko ʻetau ngaahi holi, mo ʻetau ngaahi fakakaukau kākā. Kae hoko atu ʻa e veesi ʻoku ne talamai, ʻo ʻamanaki lelei ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Fakatokangaʻi mai ʻe Pita ki he Kalisitiane ke nau moʻui ʻa e founga fakaʻotua, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku fiemaʻu kiate kinautolu kuo fakamoʻui ʻi he kelesi ʻi he tui kia Sīsū. Ka ko e ui ia kiate kitautolu kāinga fanongo ʻi he houa ko eni, ke teuteuʻi hotau ʻatamai ke lava ke tau mateuteu ki he ngaahi ʻahiʻahi te tau fetaulaki mo ia. Fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo hotau ʻatamai, maluʻi hotau loto, pea ʻoua naʻa fakangofua hotau ʻatamai ke tō pe hē mamaʻo mei he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia e maluʻanga ki heʻetau moʻui. Ko e ʻatamai ʻoku maau, mateuteu ki he ngāue, Pea heʻikai pē ke ueʻingofua ia ʻe he ngaahi fakatauele ʻoku ʻomai ʻe Sētane. Naʻe ʻiloʻi pehē ni ʻe Pita e taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e faingataʻa ʻe ngāue hotau loto, pea lava ke puputuʻu ai hotau ʻatamai. Ka ko e ʻatamai ʻoku maau, ko e tui ko e poini ʻoku ʻomai heni, pea mateuteu ʻoku loto maʻu, fiemālie, pea tuʻu maʻu pē ʻi he mālohi ʻa e ʻEiki. Ko e ʻatamai maau ʻoku fonu ia ʻi he nonga ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Tau toe fakamanatu mai foki eni ke tau moʻui fakapotopoto, mapuleʻi, tuʻu maʻu ʻi hoʻo ʻaʻeva mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hoko mai ia ki ha loto ʻo e tokotaha ʻoku falala moʻoni ki he ʻEiki. Pea sio pē kia Kalaisi ʻi he moʻui fakatōkilalo, pea mo e laumālie ʻoku piki maʻu kia Kalaisi, he ko ia pē ʻa e makatuʻu ʻi heʻetau fononga. Pea ko e lotu ia ʻEiki ke tokoniʻi kitautolu, ke ʻapi ʻoku teuteu he ʻEiki. Pea ko e ʻamanaki ia, maʻu e loto maʻu, teuteu kitautolu, tau ʻamanaki lelei atu ki he toe foki mai ʻa Kalaisi ke ʻave ʻa ʻene kakai. ʻOku ʻi ai e moto ʻo e United Negro College Fund. Ko ʻenau polokalama eni ke raise fund, ke tokoniʻi e ngaahi scholarship ke poupouʻi pe fakalotolahiʻi e kakai ʻuliʻuli ke nau ō ki he ako, ke nau ngāue ʻaonga ki honau taimi. Pea ko e moto ko eni ʻoku pehē, "Mind is a terrible thing to waste." Pea ko e tui ko e fakakaukau ʻe fakamāpopo ki he konga ko eni ʻi hono ʻomai ʻe Paula. Fakamāpopo hotau ʻatamai. Ngāue ʻaonga ʻaki hotau ʻatamai. He ko e meʻa fakamamahi ʻa e ngāue fakavalevale ʻaki e ʻatamai ʻo fakatatau ki he lau ko eni ʻa e United Negro Fund. Mind is a terrible thing to waste. ʻI heʻetau fakakaukau mo ʻetau sio hala mo e ngaahi ongo hala pau ke te kitautolu. Ko ia pē Lotoa, mālō. Fakamālō atu ʻe ʻEletā. Ko e tuku he taimi ni ko e fanongo fakamatala, ʻa ia ʻoku kiʻi lahilahi ʻa tautolu, ʻoku ʻau holo mo e ʻatamai ka ʻoku teʻeki ai fakamāʻopoʻopo. Kei havala pē ʻatamai. Ke fakamālō atu ʻi he talanoa mai ki he tafaʻaki ko ia. Pea ʻoku ou hoko atu ai pē ki he konga hoko, hokohoko lelei pē hoʻomo fakamatala. Pea ʻoku ou fiefia. No tau hokohoko atu ai pē ki he konga hoko radical commitment. Ko e tukupā ʻoku faikehe, ʻoku fakailifia, ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā hono Tonga lelei, ʻoku ou tui pē ko e maau mātalaheu mo ha toe foʻi lea taha, mahalo ʻe toe ofi ange ia ke fakakaukau, ko e tukupā ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻe Talaheu. ʻOku ʻi ai foki e lau ʻa e akonaki ʻa Sīsū ʻoku pehē, kapau ʻoku angahala ho foʻi mata, tapange mo koe, taʻaki. Pea kapau ʻoku angahala ho nima, tuʻusi. Ē? Ngalingali ʻoku fakalilifu fau ʻa e akonaki ko eni. Ē? Fakamatala mai kātaki, Talaheu. Mālō, ʻomai foki e veesi ko eni ʻa Mātiu vahe 9, Mātiu vahe 5 veesi 29. Pea kapau ʻoku fakahalaʻi koe ʻe ho mata, ho mata toʻomataʻu, kapeʻi ia, ʻo liʻaki ia ʻiate koe. He ʻoku ʻaonga kiate koe ke ʻauha ha konga ʻe taha, kae ʻoua naʻa lī ho sino kotoa ki heli. ʻOku fiemaʻu ʻa e liliu fakaʻaufuli e moʻui. Ko e tafoki ʻa e tikilī ʻe 180 mei ho hala kovi. He ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko e malaʻe tau. ʻOku tau fangatua mo e ngaahi mālohi ʻi heʻetau tau ʻa e tau lelei ʻo e tui. ʻO ʻikai ke pehē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakafaingataʻaʻia ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka koeʻuhi, kuo tau hē mamaʻo mei he palani ko eni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi heʻetau fili taʻefakapotopoto. Ko e hā e palani ʻa e ʻOtua? Ko e palani ʻa e ʻOtua ke tau maʻu hono ʻulungaanga haohaoa, ʻo hangē pē ko ia naʻe ʻi ʻĪteni kimuʻa pea tō ʻa e angahala. ʻOku mahuʻinga ʻa e liliu fakaʻaufuli ko eni hotau ʻulungaanga. ʻE anga fēfē ʻetau hē mamaʻo mei he ʻOtua? Ko e tali, ʻoku hangē pē ko e lea ko eni ʻa e kiʻi foʻi hiva ko eni ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē. Kuo tau ʻauʻauhia māmālie ʻi he angahala, ʻi heʻetau fili taʻefakapotopoto. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he feʻauaki ʻo e angahala, ka ʻoku toe apply pē ki he ngaahi angahala kehe ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e fakakaukau tatau pē, te ne toe fakahoko pē ki heʻetau tupulekina ʻi he ʻulungaanga ʻo Kalaisi. Ko ʻetau faifeinga, it's one step at a time, ka tau maʻu hono ʻīmisi haohaoa. Ko e fakaʻamu ʻa Sīsū, ke tau fai e fili tauʻatāina, ke tau maʻu hono ʻulungaanga. ʻi he tuʻunga kotoa pē ʻo e moʻui, kae malava pē ia ʻe he ngāue ʻa e Laumālie ke fakafoki moʻoni ʻetau moʻui mei he ngaahi ʻulungaanga taʻetaau ʻo e māmani. ʻI he kuonga ni, kuo nau fakalatalataʻi ʻe kinautolu ia ʻa e moʻui angahala. Hangē ko e kiʻi hiva ʻoku pehē mai, ʻoku ou ʻilo ko e kiʻi hiva ko eni mou ʻilo lelei pē, tokangaʻi ho mata, ho meʻa ʻoku ke sio ki ai. Tokangaʻi ho nima, ʻi he meʻa ʻoku ke ala ki ai. Ke mou fakaʻosi mai hiva kapau naʻa mou faʻa lau toe faka-Sāpate he taimi ko ē. Ko ia pē, mālō. Kapau ʻe fakaʻosi atu ʻa e hiva, he ko ia tamai mo faʻē, mo ʻene fuʻu vaʻa ʻakau manioke, ko e fuʻu vaʻa tanitani, ʻoku talitali mai mei mui. For your father up above is looking down below. Oh, be careful, little eyes, what you see. Mālō lahi e Talaheu, ʻa e vahevahe. Hoko atu ai pē ai. ʻEletā, ko e meʻa fakamamahi ʻa e feinga ke taʻofi hotau uʻa fakamāmani. Ko e taha eni e ngaahi pole lahi ʻe lisi ki heʻeku pilikimi ʻoku fai. Ko e feinga ke taʻaki atu ʻa e uʻa ko eni meiate au. ʻI ai nai ha founga ke ʻilo, ʻEletā, ke tokoni mai, mei hoʻo aʻusia pe ko e mei he folofola, ke lava tokoni mai ke toʻo, ke taʻofi ʻa e ngaahi uʻa ko eni meiate kita. Mālō. Mālō Lotoa. Hangē pē ko ia naʻe kamata mai e Talaheu ʻa e veesi 29 mo e 30, Mātiu vahe 5. Fiemaʻu pē ke tau fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko e fakaʻamu eni ʻa Sīsū ke tutuʻu hotau ngaahi kongokonga pe toʻo e mata pe ko e tuʻusi hotau nima. He ʻoku ʻikai ko hono finangalo ʻona ia ke tau motumotu hotau kongokonga, tapu mo kitautolu, ko ia he ʻikai ke lava ʻene palani mo ʻene fokotuʻutuʻu ʻana ki heʻetau misiona ʻoku ne ʻomai kia kitautolu. ʻOku ʻikai ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ka ko ʻene fakaʻamu ke mapuleʻi hotau ʻatamai pea mo hotau sino ʻi he taimi kotoa. ʻE malava pē eni ʻi he willpower. Willpower, ke tau fai feinga, ke tau kumi ki he mālohi ʻo e ʻOtua ke ne tokoniʻi kitautolu. Talamai ke tau lotu kitautolu ki he ʻOtua pea ʻe toʻo atu ʻe he ʻOtua e ngaahi holi ʻo e kakano, neongo ʻe malava ki he ʻOtua ke ne fai ia. He ʻoku ʻikai ha meʻa faingataʻa ki he ʻOtua. Ka ko ʻene fakaʻamu ke fai e liliu mo e tukupā fakaʻaufuli ʻo hotau ʻatamai, ke tuku atu e ngaahi holi kovi ʻo e moʻui. Fiemaʻu e liliu fakaʻaufuli. Pea ko e fehuʻi, ko e hā nai ha founga ke taʻofi pe tukuange atu ai e ngaahi uʻa pe holi fakamāmani ko ē. Mo e lahi ʻo fakakaukau ke ʻomai, Toketā. Ko e pole eni ʻa e ʻaho kotoa pē ʻoku tau fepaki pea tau fekuki mo ia. Kae tuku pē muʻa ke tau sio ki he ngaahi fakahinohino ʻe lava ke ʻomai ʻe he folofola ke tokoniʻi kitautolu. ʻUluaki Sione vahe 2 pea mo e veesi 16. Ko e meʻa ʻo e māmani ko e holi ʻo e kakano, mata, laukau ʻo e moʻui, ko e ngaahi meʻa fakamāmani ia pea ʻoku ʻikai pea mei he ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua māmani. ʻO e faitotonu, ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, pea mo e tuʻunga ʻo e tangata, pea mo ia ʻoku ne nofo he māmani. Pea ʻoku ʻi ai leva e nunuʻa he taimi ʻoku ʻikai ai ke tau faitotonu, pe ʻikai ke tau haʻu ʻo tali e fakaafe ʻa e ʻOtua, pe ke tau afe. Tikilī ʻe 180, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Talaheu ʻanenai. ʻOku ʻi ai e ngaahi nunuʻa ia. ʻIkai ke malava ke fakahoko e fatongia ko ē ke tau tafoki mo tau hala ko ē. Lea Fakatātā vahe 27 pea mo e veesi 20. ʻOku ʻikai ke pito ʻa Hētesi pea mo e fakaʻauha. Pea pehē ʻoku ʻikai ke fiemālie ʻa e mata ʻo e tangata. Talamai he New King James Bible, "Hell and destruction are never full, so the eyes of man are never satisfied." Ko e taha eni ha kiʻi fakakaukau hangē ʻoku te fanongo ki ai pea ʻoku kiʻi te totonu pē ke tau kiʻi tailiili ai. Talamai ʻoku ʻikai ke fonu ʻa heli ia. There's always room there, ka ke tau fakakaukau ko ʻetau fili hala, ke tau iku ai ki heli pea mo e faingataʻa pea mo e mate taʻengata ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga, ko ʻetau fili, ko ʻetau sio hala ke tau piki, pea tau hangē ko e fakalea ʻa Talaheu ʻanenai, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo amoamohe e angahala, hoko ia ko e konga ʻetau moʻui. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau mate ki hotau kita, tukuange e angahala. Ko e hā hono ʻuhinga, fakaʻamu eni ʻa e Tamai. There's room in heaven for us. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku toe ʻi ai pē ngaahi loki ai ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻo kapau he ʻikai ke tau fai e fili totonu. Ko e founga ke taʻofi ai kitautolu mei he ngaahi holi ʻo e kakano mo e ngaahi meʻa fakamāmani. Loma vahe 13 pea mo e veesi 14, talamai, ka ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki maʻa e ngaahi holi ʻo e kakano. Kapau te tau ohi pea maʻu e tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi, he ko ia pē ʻa e fakatātā ʻo e meʻa naʻe fou ai, ʻe lava ke tau muimui ki ai, ʻe lava ke tau maʻu ai ʻa e moʻui, lava ke tau maʻu ai ʻa e lelei, ʻi heʻetau muimui faitotonu ki ai. Loma vahe 12 veesi 2, ʻoua naʻa fakatatau ki he māmani, ka ke liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou homou loto. Ko e loto eni ʻoku totonu ke tau maʻu, ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi. Ke maʻu ai e ngaahi fakakaukau foʻou mo e fakaʻutoʻuta lelei ʻi he meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Pea ʻe malava ai ke ne hanga ʻo tataki atu kitautolu ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki ke tau maʻu ha ʻulungaanga foʻou, ʻatamai foʻou ʻi ha māmani ʻoku fonu ʻi he faingataʻa pea mo e angahala. Mālō, Pita. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō atu ʻe ʻEletā Kakumaʻatala. He ʻoku ou māfana hoʻomo fakamatala ʻa e founga. ʻA Loma vahe 13 veesi 14, ʻoku ou mālieʻia hoʻo lau mai veesi, ʻoua te mou tokonaki ki he kakano. ʻA ia mahalo ko hono fakalea pē ena ia Talaheu naʻa ke toe ngāueʻaki, ʻoua ʻe ʻā mohi, mo ʻā mohi mo pusiaki ʻa e angahala. ʻOku lahi e taimi ʻoku ou nofo fakakaukau heʻeku ʻaʻeva ko e Kalisitiane, ʻoku fele ʻa e ngaahi uʻa ʻoku ou maʻu ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke kamata ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe lalanga mai ia mei taimi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e meʻa fakamamahi. Mahalo tatau pē mo e hū mai finemotuʻa sio mai ko haʻane fuʻu fihu fakaʻofoʻofa. ʻOku feinga ha taha ke ne toe tutuʻu. Ko e fakamamahi atu hono feinga ke tutuʻu ʻa e lalanga ko ia. Ē? And likewise, ko e feinga ke unlearn ʻa e uʻa kuo ʻosi aka ʻete moʻui. It's a painful process. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he fakamatala lelei ʻa e tafaʻaki ko ia. Tau ʻalu ai pē ki he konga fakaʻosi. Radical commitment, ʻa Tuʻapulelulu, the need to persevere. Ko e fiemaʻu ke tau faʻa kātaki, pe ko ʻetau kātaki lahi ke aʻu ki he ngataʻanga. Talaheu, kātaki. Talanoa mai ange ki he taufangatua ʻa Sēkope, pea mo e ʻOtua, ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei ai ʻi he konga ko eni. Talanoa mai, kātaki. Mālō. ʻOku lava pē ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu. Pea ʻoku fakahoko ʻetau fili, ke tau fai ʻa e meʻa totonu ko ia. Ka ko e taimi pē ʻoku tau fepaki ai mo e faingataʻa, pea ʻoku ʻikai leva ke tau lava ʻe tautolu ʻo malava ke tau pikitai ki he ʻOtua pea mo ʻene ngaahi talaʻofa. Ko hono ʻuhinga, he ko hotau natula, ʻoku tau vaivai, pea ʻoku tau ilifia. Ko e taha ʻo e ngaahi mālohinga ʻo e Kalisitiane, ko e vilitaki. Ko e feinga ke kīkītaki pē, neongo ʻetau ongoʻi kuo ʻosi hotau ivi mo ʻetau kātaki. Ko e talanoa ko eni ʻo Siope, naʻa ne kākaaʻi, ʻo talanoa ko eni ʻo Sēkope, naʻa ne kākaaʻi ʻa ʻAisake mo hono taʻokete ko ʻĪsoa, pea hola ia ʻi heʻene ilifia. Hā eni ia, Sēnesi vahe 27. Pea neongo naʻa ne maʻu ʻa e talaʻofa ʻi heʻene misi ko eni he tuʻunga, naʻe aʻu ko ē ki hēvani, naʻe kei ilifia pē ia. Hoko ʻa ʻene taufangatua mo e ʻāngelo, pea naʻe fakahomoki ai hono alanga. Naʻe langa pea mamahi, ka naʻa ne kei pikitai pē ki he ʻāngelo, ʻi heʻene ʻiloʻi ko Sīsū tonu eni. Naʻe maʻu ʻe Sēkope ʻa e tāpuaki, he naʻa ne pikitai pē lolotonga ʻa e mamahi. ʻOku pehē pē kitautolu, ʻe ʻi ai pē ʻa e taimi ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahomoki hotau alanga. Pea ko ʻene ui ke tau pikitai pē kiate ia ʻi he taimi ʻo e mamahi. Ko e moʻoni, naʻe fakangofua pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e mamahi ko eni ke kei hoko atu pē mo, fononga atu pē mo Sēkope. Talamai naʻa ne ketu pē he taimi ko ē naʻa ne fetaulaki ai pea mo hono taʻokete ko eni ko ʻĪsoa. Naʻe hā atu ʻa e ketu ko eni ʻa Sēkope, hangē ʻoku ngali vaivai. Kae tala mai ko e fakaʻilonga eni ia hono mālohinga. Ko e ola ia ʻo e kīkītaki mo e vilitaki ʻo e moʻui neongo ʻa e ngaahi faingataʻaʻia. ʻI he pene ʻa e kaunanga ʻoku ne pehē mai, ko e tau ʻoku fai, ko e tau ia ʻo e tui. Pea ko e fakamanatu ia ʻa Paula, ʻoku ne ngāue ki he ngaahi faifeinga ʻo e fakatatau mo e ngāue ʻoku fai ʻi he mālohi ʻa e ʻOtua. ʻOua pē naʻa tau foʻi, helaʻia, pe holomui. Piki maʻu pē ki heʻene talaʻofa, he ko ia ʻoku ne ui koe mo au ʻo tau faitotonu. He ʻoku ʻi ai ʻa e pale ʻoku tali mei muʻa. Koeʻuhi, ko ia kuo ne kamata e ngāue lelei ʻiate kimoutolu, te ne fakahaohaoa ia ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku fakamālō atu ʻa e vahevahe, I mean, ʻoku ou māfana ʻi he talanoa kia Sēkope mo ʻene piki mate. ʻOfa ange hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha faʻahinga loto lahi mo kātaki pehē ke tau piki mate pē neongo faingataʻa. Fakamālō atu lahi. ʻEletā, hoko atu pē kiate koe ʻa e fehuʻi. Ko kitautolu faʻahinga tangata, pe ko au mahalo pē ia, ko e hau he foʻi ngofua. Ko e tuai pē patō mai, ko e patō atu, tau mai, tau atu. Talanoa mai ange, ko ha faʻahinga founga ʻoku malava ke ʻoua te tau foʻi he pilikimi ʻoku fai. ʻOua te tau foʻi ngofua, ka tau kātaki pē. ʻO leva pē kuo tau ikuna. Talanoa mai kātaki. Ko hotau natula foki ko tautolu, ʻoku tau vaivai, fakangatangata hotau ivi, tau foʻi ngofua. ʻE toketā, ko tautolu kotoa pē ia, ko hotau natula ia. Pea ko e tuʻu naʻe talanoa mai ʻa Talaheu ki he mahuʻinga ʻo e pīkitai pea mo e vilitaki naʻe fai ʻe Sēkope. Ka ko e tuʻu mahuʻinga pē ke tau sio ki ha founga ʻe lava ke tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau fononga, ke ʻoua naʻa tau vaivai ka tau mālohi. Pea ko e tuʻu ke tau ʻalu pē ki he folofola te ne ʻomai ai ʻa e ngaahi fakalotolahi kiate kitautolu, ʻa e founga ke ʻoua naʻa tau foʻi vave ai. ʻUluaki, ko e fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu mai, ʻomai ia pē meia Kolose vahe 3, veesi 1 ki he 4, fiemaʻu ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. Fiemaʻu ke ta fili, pea toutou fili maʻu pē ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau fehangahangai ai mo e ngaahi ʻahiʻahi vela ʻo e moʻui. Kuo pau ke fai e tukupā ʻi he moʻui faka-Kalisitiane, ke tau moʻui fakamātoato, tui mo falala ki he ʻOtua. Pea ʻoua naʻa ta vaivai, kae tuku ke ta sio fakamamaʻu pē kia Sīsū. Fix our eyes on Jesus. Ko e fakakaukau ia. Pea kapau ko e ʻi ai ha taimi kuo ʻahiʻahiʻi kitaua, ke toʻo ho mata, pea toʻo hoku mata mei heʻeta tokanga meia Kalaisi, koeʻuhi ko e lahi faufau ʻene faingataʻa. Tuku ke vahevahe mai ʻa Kolose vahe 3, pea mo e veesi 1 ki he veesi hono 4, ʻoku pehē hono fakalea. Pea kapau kuo mou toetuʻu mo Kalaisi, mou kumi ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻi ʻolunga, ʻa ia ʻoku nofo ki ai ʻa Kalaisi ki he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Mou faʻa tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, kae ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻi māmani. He kuo mou mate, pea ʻoku fufū homou moʻui mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. ʻOku fakahā mai ʻa Kalaisi, ko ʻetau moʻuiʻanga ia, te mou toki hā mai mo ia ʻi he nāunau. Naʻa tau talanoa ʻanenai pea naʻe fakahoko mai he fakamatala, kuo ma fakahoko atu ia ʻa e tuʻunga pea mo e natula ʻo e maama ko eni. Pea mo e natula ʻo e ʻOtua ʻi heʻene ʻofa mo ʻene tulimui mai ʻa kitautolu. ʻOku fakamanatu mai heni ʻi he fakakaukau ʻo e konga ko eni ʻe Paula, tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. Ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻo māmani, ko e nunu movete pea ʻoku mole mo ʻosi e ngaahi meʻa ko eni. Toe pehē ʻe Paula ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ngata he tau tokanga ki ʻolunga, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane naʻe lave ki ai ʻa Talaheu, ko e tau. Pehē ʻe Paula ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ko e lova. ʻI he Hepelū vahe 12 veesi 1 pea mo e veesi hono 2, ko e fakaʻosi ko e talamai, tuku ke tau lele ʻi he fakakukafi ʻa e fakapuepue ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. Ko e fakakukafi ko eni ko e liliu eni mei he perseverance. ʻA eni ʻoku ʻomai ʻi he fakakaukau e talanoa ʻa Sēkope. Ke pikitai, vilitaki pē neongo e mamahi pea mo e faingataʻa. Pea ko e fakakaukau ia. Tuku ke tau tokanga pē pea tau sio kia Sīsū, sio pē ki he kolosi ʻi he taimi kotoa pē. Pea ʻoku ou tui e konga ko eni ʻe Toketā kae ʻatā he ʻe lava pē ke fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi hiva ko eni, hiva Heritage Singers. Ko e hiva mālie, pea ʻoku ou fakaʻamu ko ʻene ʻosi pē eni te mou toki hivaʻi mai ʻe moua. Never give up. ʻOku ʻi ai e ʻaho kuo ʻilo te ke loto foʻi, pea ngalingali kuo mole kotoa hoʻo ʻamanaki. Ka ko e tokotaha pē te ne foaki atu ʻa e toʻa mo e mālohi ke ke kītaki pē. ʻOua holomui ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, ʻe fakapoʻuli kimuʻa ke mafoa e ata. ʻOua holomui ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, ʻoua holomui, piki pē ke maʻu. ʻOku ou ʻiloʻi ko e māmani he ʻikai tolonga, pea ʻe mole atu ʻa e angahala, ka ko ʻeku tui ki he ʻOtua ʻe tupulekina, he ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. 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 Māfana, māfana. Never give up. Jesus is coming. ʻĒmeni. Ko ʻeku sio ki muʻa, ʻoku foki mai ʻEiki. Ko ʻeku sio ki mui, ngaahi meʻa kuo fai he ʻOtua maʻaku he kuohili, ko ha meʻa te u toe loto foʻi ai he ʻaho ni. Fakamālō atu ʻEletā ʻa e vahevahe fakamāfana. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosi ʻo ʻetau lēsoni, pea ko e fakamāʻopoʻopo eni. Kole atu Talaheu ke kamata mai fakamāʻopoʻopo, ʻalu atu pē ki he ʻEletā ke ne fakaʻosi mai fakamāʻopoʻopo, pea ʻosi pē, pea ke lotu mai pē Talaheu ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ako folofola ʻo e ʻaho ni. Mālō lahi. Mālō. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou ʻomai ʻo tangata ʻo pehē mai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e vilitaki ʻo hangē ko ē naʻe fai ʻe Sēkope. Ko e tāpuaki naʻe toki maʻu pē ʻe Sēkope ʻi heʻene piki mate kia Sīsū, pea ʻi heʻene homo hono alanga. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi ʻoku fou atu ai ʻetau moʻui ʻi ha ngaahi fefaʻuhi mo e ʻOtua, ke siviʻi, fakamālohiʻi, fakahaohaoaʻi, pea fakamaʻa ai ʻetau moʻui, ke tau matuʻotuʻa fakalaumālie, ke tau matuʻotuʻa fakalaumālie, pea ke tau maʻu ai ʻa hono ʻulungaanga. Ko ʻeku lotu ʻe ongo tangata, ke pehē ʻetau faifeinga ʻoku fai, tau piki mate ʻaki hotau ivi kotoa pē ʻia Sīsū, he ko hotau moʻuiʻanga pē ia. Mālō. Tuku pē ke u toe muimui atu ai pē ʻi he fakakaukau ko eni kuo ʻomai ʻe he hoa, ʻa e chorus ko eni ʻo e Never Give Up. Never give up, Jesus is coming. Never give up, keep holding on. Never give up, keep holding on, keep holding on. Piki pē ke maʻu. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafoki pē ʻa e lāngilangi mo e ngeia ki he ʻAʻau pē ʻi he houa ko eni. Pea mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe ha lēsoni fakaʻofoʻofa peheni ʻoku ʻomai ke akoʻi mai ʻemau moʻui he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu pē ia Tamai mo ʻemau kole kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo laveʻi homau ngaahi loto, ke mau fai ʻemau ngāue ʻa e ʻAfiona, ke mau fai ʻaki homau ivi kotoa pē, homau tūkuingata, fakamāʻopoʻopo homau ʻatamai, pea nonoʻo homau loto ʻiate koe, ke lava ke mau malava e ngaahi fatongia ʻoku ke finangalo mai ke mau fai Tamai. Fai tāpuekina Toketā, Loutoa mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hilifaki hono uma. Mau kole kiate koe Tamai ke fai tāpuekina ai mo hono kiʻi fāmili, ngāue kotoa pē ʻoku nau fai mei he feituʻu ko ē. Kau ia fohe, pea mo e ngāue kotoa pē ʻoku ne fai, poupou mo e ngaahi ngāue ʻoku fai atu mei he feituʻu ko eni, fai tokonia kimautolu. Pea tuku pē ke mau hoko ko ha kau Sēkope ʻEiki, ke mau pikitai pē, kae ʻoua leva pē kuo ke ʻomai hamau tāpuaki. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni kotoa pē huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻe ʻEletā Fohe Lātū, kae ʻumaʻā e hoa, Talaheu Lātū, ʻi he vahevahe fakaʻofoʻofa fakalaumālie kuo mou fai ʻi he houa ko eni. Tauange kapau ke mamataʻi ʻa e polokalama ʻo e uike ni, ʻa e ako folofola ko eni, ke hanga he ʻOtua Māfimafi ʻo fai tāpuekina koe mo ho fāmili, mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke fuesia, fē pē feituʻu ʻoku ke mamata mai mei ai. Tuku ke mou maʻu ha uike lelei, fonu ʻi he ngaahi tāpuaki mo e kelesi ʻa e ʻEiki. Pea mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu, ke hoko atu ʻa e ako folofola ʻoku fai, mau tatau atu. Mālō. Mālō. Mālō.